A'hneiv oc, a'hneiv baengh orn hnoi mbuo aengx duqv buangh doic oc. Mbuo aengx duqv buangh doic naaiv. Duqv buangh doic, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx duqv buangh doic daaih weic fu-sux mbuo nyei Ziouv yiem naaiv. Naaiv bieqc buangv loh, maaih deix mienh muoz bieqc mv duqv loh oc. Mv duqv nyei, maaih deix bieqc mv duqv nyei. Maaih deix nyei mangc gaem haic naaic. Zuov dangh nor, zuov dangh nor ninh dingc deix mbuo daaih zoux leiz-baaix oc. O. O, daaih youz bieqc daaih fai? O, ngaih youz aqv, bieqc daaih, bieqc daaih, bieqc daaih. Duqv daaih ni, ih zanc duqv daaih ni. Bieqc daaih. O, coffee haic wuov norm yie gorngv yie heuc mbuo zoux nor ga'naaiv wuov zoux daaih nor yie buatc aengx la'nyauv deix nyei. Mbuo daic nzuonx daaih mv baac mbuo mv maaih maaz mv maaih naaiv nor aengx a'duqv nyei, a'duqv bieqc nyei nor. Yie ndau wuov zoux ga'naaiv zoux mv duqv. Yie buatc zoux mv duqv, mv haih nor zoux aqv. Naaiv mbuo duqv zoqc haic yie naaiv mbuo cingx duqv juqv siec dauh fai siec hietc dauh yie naaiv hnangv. Aeqv, mbuo haaix dauh zueiz nitv fatv nyei doic, mbuo yiem laangz fatv nyei doic nor, mbuo jiex liuz mv gau mbuo heuc jienv doic daaih caux jienv gapv jienv doic juangc nyei norm, ziex dauh juangc norm maaiz oc, juangc norm maaiz daaih mbuo zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv. O, mangc gaax zanc duqv, daaih duqv siec dauh hnangv niaa. Yietc dauh tiux cuotv dangh, dauh bieqc dangh hnangv naaiv gengh mv haih zoux aqv oc. Haaix dauh nyei mangc henv deix yaac bieqc daaih, dauh mangc mv henv yaac cuotv mi'aqv. Mbuo duqv fai? Mbuo duqv yie mbuo zoux leiz-baaix mbuo. Hnangv naaic mbuo mbenc jienv dongh mv deix naaiv mbuo zoux leiz-baaix oc, zoux leiz-baaix aqv, nduov, mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex aqv. Mbuo kuaai mbuo nyei nzung baaux oc ih ndorm. Ndorm naaiv nduov mbuo kuaai mbuo nyei nzung yiem wuov. Kuaai mbuo nyei nzung daaih baaux. Yiem naaiv da'nyeic wuov diuh wuov oc, da'nyeic wuov diuh nzung ndaauv wuov oc. Da'nyeic diuh nzung ndaauv. Wuov buatc nyei yie ziux jienv naaic. Da'nyeic oc, da'nyeic wuov diuh nzung ndaauv wuov oc. Gorngv cing-nzengc, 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 cing-nzengc lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh wuov. Gorngv cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo yietv kuaai duqv daaih nor, mbuo lorz duqv daaih nor, mbuo guon jienv waac oc, guon jienv waac nor ninh mv mbui. Mbuo nyei waac guon jienv mbuo nyei, guon jienv mbuo m'bung nyei waac naaic ninh mv mbui oc. Mv zeiz nor ninh mbui haic naaiv corc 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 nyei maaih deix muangx mv haiz. Mbuo yietv zatv daaih ninh maaih norm, maaih norm nduov wuov, maaih norm hnangv mic nor, ninh mbuo gorngv mic nor wuov, zorqv nor yietv zatv liuz nor ninh mborqv diuh jauv nor an jienv wuov nor liuz ninh mv mbui mi'aqv. O, mv nzunc hnoi nor haiz lorqc. Haaix nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung, da'nyeic nzung ndaauv da'nyeic wuov diuh wuov oc. Mbuo juangc jienv baaux oc naaiv. Yie kuaai jienv naaiv hlo nyei, mbuo buatc nyei fai buatc nyei nor mbuo juangc jienv mangc jienv mingh oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Cing-nzengc, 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 maaih en ceix caux domh qaqv. Buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guangc mbuo yietc zungv fin-mienh guei njiec baaix. Naaiv dorngc nyei. Muonz mbuo nyei jiem ningv guangc njiec. Borqc jienv mingh ga'dorngc yaac zuqc dangh oc, mbuo aengx borqc nzunc naaiv da'nyeic oc. Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz mbuo nyei jiem ningv guangc njiec, Tin-Hungh nyei zaux gauh hlen. Yietc zungv fin-mienh guei njiec baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih guaix yienh. Cing-nzengc, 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 maaih gunv hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Maiv qaqv yaac hnamv mienh, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yiem koiv, nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo aengx baaux diuh oc. Mbuo aengx baaux diuh liuz mbuo daaih daux gaux oc. Mbuo aengx baaux da'feix wuov diuh oc, da'feix naaiv diuh. Gorngv tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, dapv buangv nzengc yie nyei hnyouv oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jien nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longx hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonh yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi ziouc tengx taux ih zanc, Meih nyei en fih hnangv nziex yiem, tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dorngc hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic nzauh yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie, Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac nqemh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maah tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Tov zuiz oc, naaiv yie ziux jienv naaiv yietc binc ziux yietc binc, wuov baaux za'gengh dorngc dorngc deix nyei mingh hnangv oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo lomh nzoih jangx jienv daux gaux oc. Tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Ih ndorm meih bun yie mbuo aengx maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc. Ziouv gorngv ih hnoi se fungx bun Ziouv nyei hnoi. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yietc zungv yiem naaiv điện thoại hnangv, mv baac yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv, maaih zorqv yie mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv yiem norm ziangh hoc, bun ih hnoi bun norm ziangh hoc bun yie mbuo fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv nyei hnoi, fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv nyei ziangh hoc yiem naaiv bun yie mbuo longc yie mbuo nyei ziepc zuoqv hnyouv ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh, longc ziepc zuoqv hnyouv lorz meih Ziouv Tin-Hungh, weic tengx yie mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv, bun yie mbuo maaih lingh wuonh hlo faaux. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv tengx yie mbuo, koi yie mbuo nyei ziangh hoc daaih yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv meih, yiem naaiv baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei maengc yaac za'gengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv haiz Ziouv nyei waac, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yietc zungv tov Ziouv Yesu meih guangc nzengc yie mbuo baamh mienh hnamv fai zoux nyei sic maiv horpc Ziouv wuov deix. Tov Ziouv Yesu guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ih ndorm yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, bun maaih baengh orn nyei ceng Ziouv, maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv yaac maaih cing-nzengc nyei hnyouv daaih ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv bun hnyouv qaqv tengx jienv yie, bun Ziouv cong-mengh, Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie ih ndorm yiem naaiv dorh jienv deix mienh muoz fih hnangv nyei ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih maaih nduov ziepc zuoqv nyei hnyouv yaac bun Ziouv nyei waac za'gengh mengh nyei bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv dorh daaih longc weic tengx yie mbuo maaih qaqv zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv dorh mv deix mienh muoz ceng Ziouv taux ziangx maaih baengh orn. Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo dauh dauh koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo maaih qaqv nyei mangc haiz Ziouv nyei waac, mangc haiz Ziouv nyei doz ih ndorm oc. Norm ziangh hoc yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv, dorh yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv taux ziangx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, haaix dauh nyei waac mv haih guon fai oc? O, ih ndorm mbuo, naaiv ih ndorm mbuo haiz bieqc duqv camv deix niaa. Mbuo duqv naaiv duqv camv dauh nyei, duqv 10 dauh naaiv oc. Gengh longx jiex hnangv oc. Mbuo naaiv ndau wuov, mangc gaax, mangc gaax haaix dauh nyei waac mv guon oc. Yie mangc mv buatc niaa, mangc mv buatc haaix dauh nyei. Haaix dauh nyei waac mbuo haic muangx mv haiz, ndau wuov mbuo yie gorngv nor cuotv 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 deix naaiv, guon jienv dauh nyei waac oc. O, ih ndorm naaiv mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix mv nzunc hnoi bun mbuo bieqc duqv camv nyei. Gau nor bieqc mv duqv, ih ndorm duqv bieqc camv deix nyei oc. Mv zeiz maiv sorngx, weic zuqc ninh nyei waac naaic, ninh norm baav maaiz naaic ninh kuaai daaih nor, yie kuaai waac daaih nor ninh hnangv nor oc. Ninh hnangv nor kaetv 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 wuov mv hiuv duqv haaix dauh nyei. Hnangv nor nor ninh yie guon jienv ninh nyei waac wuov ninh mv haiz mi'aqv. Ndau wuov mbuo aengx ndau wuov duqv daux gaux liuz mbuo aengx baaux diuh nzung liuz nor mbuo daaih ndau wuov doqc Ging-Sou oc. Mbuo aengx baaux diuh nzung yiem 16 wuov gorngv ceng Ziouv Yesu, ndau wuov jaaix haic nyei mbuox. Mbuo maaih nzung nyei wuov deix kuaai daaih oc, kuaai daaih caux jienv yie mangc oc, caux jienv yie mangc jienv naaiv, yie an jienv naaiv oc, mbuo buatc nyei. Naaiv nziex go deix mv bei oc. Yie zorqv yietc zorqv mv duqv hlo aqv. Go deix mbuo mangc mv nangc zaaic mv bei, mangc mv nangc buatc mv bei nyei, mbuo mv maaih sou wuov deix aqv. Korv-fiqv haic, yie yietc binc zorqv jienv buoz yietc binc mingh, yietc binc mingh wuov nuqv wuov jiex nzung, wuov jiex kuaai, wuov jiex ndau wuov tiux naaic nzung tiux jienv yietc kang jiex kang nyei naaic aqv. Liuz yie daaih mangc mangc mv nangc hingh nyei, baaux daaih ninh dorngc dorngc la'haiz. Dorh mbuo baaux mv benx. Se gorngv mangc Ging-Sou nor ninh gauh hec duqv deix oc. Fai yie mv ziux bun mbuo mangc nor hec duqv deix nyei. Yie oix ziux jienv bun mbuo mangc jienv. Hnangv naaic mbuo aengx juangc jienv baaux naaiv diuh 16 naaiv diuh oc, 16 naaiv nzung ndaauv naaiv oc. Mbuo maaih nyei fai nor mbuo kuaai daaih oc, kuaai daaih caux jienv yie baaux. Mbuo juangc jienv lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic njiec baix ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Feix duqv yie caux wuov guanh tin-caix lomh nzoih gueic njiec baix Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nduov mbuo aengx duqv baaux nzung jiex daaih. Yie mbuo naaiv mv maaih nduov gorngv taux mbuo nyei dorngx yietc dauh yiem yietc bung oc, mbuo nyei gong naaic zoqc nyei. Mbuo kungx baaux nzung liuz muangx Ging-Sou nyei waac liuz aeqv, ziangx mi'aqv. Liuz daux gaux weic la'haiz ziangx mi'aqv. Liuz hnangv gorngv yie mbuo naaiv nor, ninh mbuo jiu-baang, mbuo yiem jiu-baang nor, mbuo maaih gapv zunv nyei nor, mbuo aengx maaih fongc horc nyei jauv la'haiz, aengx maaih gong, mbuo aengx wuov jiu tong gong la'haiz, camv nyungc nyei nor ninh gauh camv deix naaiv. Mbuo yiem naaiv nor mbuo kungx hiuv duqv baaux nzung liuz, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou liuz hnangv oc, mbuo duqv dingh njiec oc. Hnangv naaic ih ndorm yie oix dorh wuov mbuo daaih mangc taux nyei Ging-Sou se yiem wuov Lomaa Sou, Lomaa Sou 12 zaang 9 yiemc. Naaiv ninh njaaux camv nyungc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv gu'nyuoz ninh njaaux camv nyei yiem naaiv. Liuz ih ndorm yie oix dorh naaiv, mv dauh mienh muoz haaix dauh nyei, meih gunv mangc gaax, meih zorqv meih nyei waac guon jienv gaax. Geh haiz hnangv nor njortv njortv deix nor mienh muoz muangx mv haiz niaa, yie hnamv daaih. Yietc gau wuov yie mangc duqv buatc mbuo haaix dauh nyei waac guon mv guon nyei, naaiv mv nzunc naaiv yaac mv buatc, mv hiuv duqv hnangv nor oc. Mv baac duqv haaix dauh nyei, nduov wuov meih mangc gaax, mbuo haaix dauh nyei zungv guon nzoih nzengc mingh oc. Mbuo guon nzoih nzengc mingh oc, mv hiuv muangx Ging-Sou nyei waac naaiv mbuo guon nzoih nzengc mingh. Aa dangh naaiv maaih waac naaic nor mbuo daaih naaic. Meih mv dungx zatv daic, meih guon waac hnangv oc. Meih maah, meih gunv zorqv norm daaih bun yie, zorqv meih norm daaih, maengc wuov. Zorqv meih norm daaih yie mbuox ninh mbuo guon jienv waac hnangv, se nor mv guon waac naaic gengh muangx mv benx oc. Naaiv guon waac naaiv yie mbuox mbuo oc. Daaih mbuo mangc jienv naaiv oc. Naaiv ih zanc naaiv yie nquaaic jienv naaiv mbuo yietv zatv dongh norm ga'naaiv naaiv oc. Mbuo yietv kuatv yietv waan mbuo nyei faaux daaih buatc norm ga'naaiv naaiv yietv zorqv norm naaiv zatv daic mingh naaiv. Dongh norm junh-junh naaiv. Oc, norm naaiv yietv zatv. Oc, yietv zatv norm ga'naaiv naaic, yietv zatv norm ga'naaiv guangc mingh naaiv. Hnangv ih zanc naaiv nor ninh mbuo gorngv waac mienh mv haiz aqv. Ninh yaac mv mbui nyei oc. Ih zanc norm ga'naaiv naaiv. Naaiv yie zatv jienv naaiv ninh maaih diuh jauv hnangv nor liuz deix mbuo yietv zatv naaiv daaih nor mbuo gorngv waac mienh haiz aqv. Naaiv yietv zatv liuz nor ninh mv haiz mi'aqv. Aengx mbuo haih zatv nor tengx zatv jienv oc, nziex mbui daaih nor maaih deix mienh muoz muangx mv haiz oc. Oc, hnangv nor deix nor, hnangv nor norm nziex mv haiz mv bei. Daaih haiz nyei oc, maaih dauh nyei mv haih zatv mv bei hnamv daaih aac. Hnangv fungc zoux mbuo mienh muoz zoux hnyouv ndaauv deix oc, mv duqv haaix dauh nyei ninh mbuo mv haih zatv norm waac, mv haih guon norm waac naaic. Mbuo daaih muangx gaax oc. Mbuo muangx gaax naaiv Lomaa Sou 12 zaang 9 yiemc mingh naaiv ninh gorngv taux nyei jauv se maaih camv nyungc nyei. Mbuo gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh naaiv ninh mv haih gorngv taux gorngv norm hoc-dauh naaiv se hnangv haaix nor mv baac ninh nyei maaih norm hoc-dauh fiev jienv naaiv ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh nor. Oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh. Naaiv norm hoc-dauh nor se benx gorngv mingh yietc nyungc hnangv, mv baac yie mangc daaih naaiv norm hoc-dauh naaiv ninh gorngv oix zuqc mbuo Giduc mienh naaiv oix zuqc maaih nyungc-nyungc yiem mbuo hnamv nyei jauv oc. Maaih nyungc-nyungc hnamv yiem mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv laanh hnamv laanh nyei jauv oc. Naaiv norm hoc-dauh yie hnamv daaih, mbuo sienx Yesu mienh fai Giduc mienh naaiv oix zuqc maaih nyungc-nyungc hnamv mienh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih naaiv deix yietc zungv Lomaa Sou, Baulo duqv fiev daaih. Naaiv buonv sou se Baulo duqv fiev daaih yiem bun taux Lomaa jiu-baang. Lomaa jiu-baang se yiem Lomaa deic-bung oc, ninh mbuo maaih yietc norm jiu-baang yiem naaic. Liuz naaiv norm fienx se hnangv naaic oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, ndau wuov mv dauh muoz mienh muoz fai ga'dorqc mv bei nyei waac za'gengh mbui nyei, mbuo mv haih haaix nor zoux naaiv. Mbuo daaih mangc gaax oc, ninh gorngv taux 9 yiemc mingh taux 21 yiemc. 21 yiemc, dangh mbuo aengx mangc deix wuov 13 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc nyei dorngx njaaux taux mbuo nyei haaix nyungc jauv oc. Ih hnoi mbuo muangx gaax yiem naaiv da'juov naaiv yiemc naaiv ninh hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. 10 wuov yiemc, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. 11, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. 12, meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. 13, oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. 14, oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, maiv zeiz zioux. 15, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh, mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. 16, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. 17, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. 18, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. 19, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. 20, Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. 21, maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Mbuo lomh nzoih jangx jienv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo aengx dor-ziec Ziouv yietc nzunc, bun yie mbuo ih ndorm aengx duqv maaih qangx maaih norm ziangh hoc gapv jienv hnyouv, gapv jienv eix yiem naaiv, ceng meih Ziouv Tin-Hungh, gapv jienv hnyouv yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo duqv doqc yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc mingh taux 21 yiemc nyei Ging-Sou, njaaux taux yie mbuo sienx Ziouv nyei naamh nyouz, yiem seix zaangc yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, yiem seix zaangc yie mbuo zuqc haaix nor mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih zoux horpc meih Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie, yiem naaiv gorngv yaac maiv pien maiv pienx Ziouv nyei waac. Ziouv ganh nyei Singx Lingh, Ziouv nyei cong-mengh yiem buangv nyei hnyouv dorh yie gorngv yaac haih gorngv duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv yaac dorh jienv deix yietc zungv mienh muoz-doic caux yie mbuo ganh hmuangv doic zanc zueiz jienv yiem naaiv muangx nyei, bun yie mbuo muangx liuz, yie mbuo za'gengh haih duqv zipv Ziouv nyei doz, zipv Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc, tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv naaiv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv ganh tengx yie mbuo zorqv nqoi nyungc-nyungc waaic sic, bun yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh duqv zipv Ziouv nyei zien doz ih ndorm bieqc daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo mv douc Ging-Sou hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mienh muoz haiz nyei fai? O, yie haiz qaqv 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 mv dauh naaiv, meih gorngv waac mv dauh naaic, meih dongh ih zanc meih gorngv waac mv dauh aqv, meih nyei waac mv guon hnangv. Ninh cingx daaih mbui mv bei hnangv. Dorh jienv gorngv waac dauh ninh mv guon naaiv mbuo mv haiz mv bei haiz nyei youz. Hnangv naaic, hnangv nor nor mbuo nduov wuov yie gorngv, gorngv hlo, yie gorngv yie oix gorngv hlo nyei mv baac gorngv nduov wuov gorngv maiv duqv waac, gorngv mv duqv hlo cung ndongc haaix, gorngv dangh nor jaang, naaiv jaang ninh haih jaang mun daaih. Nduov wuov hnangv nor maah, hnangv nor maah. Baeng normh ndaauv deix. Hnangv mienh gorngv baeng normh ndaauv deix hnangv nor, mbuo gorngv mbuo nduov wuov nzieqc nzingx nyei muangx hnangv, mv zeiz baeng normh oc. Mbuo muangx, mbuo nduov wuov mbuo muangx gaax oc, naaiv ih ndorm, naaiv kang Ging-Sou se ndaauv nyei, gorngv ndaauv nyei. Ninh gorngv camv nyungc jauv nyei, mv baac yietc zungv nzutv zunv daaih naaic ninh benx yietc nyungc hnangv oc. Yietc nyungc hnangv. Ninh nzutv zunv nyei se maaih camv, naaiv ninh maaih camv kang jauv nyei. Ninh gorngv taux da'yietv kang ninh gorngv taux hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv. Se mbuo hnamv mbuo nyei doic, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, fai mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz doic, laanh hnamv laanh. Da'nyeic nyungc ninh se da'nyeic ninh gorngv oix zuqc jorm hnyouv nduov wuov hnamv mienh, jorm hnyouv hnamv mienh hnangv hnamv mbuo nyei gorx-youz, cien-ceqv muoz-doic nor. Mv baac naaiv ninh gorngv nyei se maaih eix leiz taux gorngv mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic naaic, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix nyei, mv baac taux setv mueiz naaic, maaih norm ziangh hoc naaic mbuo zuqc, mbuo haih daux daaih, mbuo haih hnamv doic nyei. Baulo duqv buatc taux naaic ninh nuqv mbuox bun taux Ko^lin^to jiu-baang. Liuz mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux maaih dongh wuov mv cien muoz-doic, mv cien-ceqv nyei, maaih deix naaic aengx gauh hnamv jiex ninh mbuo nyei cien-ceqv. Hnangv nor mbuo ziouc haiz maiv lamh, mbuo ziouc haiz hnamv daaih haiz maiv zeiz, Ging-Sou gorngv naaiv mv zeiz nyungc wuov. Ninh gorngv nyei se, yie haih jiex gorngv mbuox mbuo nor oc, mbuo longc hnyouv hnamv mienh za'gengh oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh naaiv za'gengh longc jienv haic yiem mbuo sienx nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Liuz yie doqc deix yiem maengx nduov wuov daaih 13 zaang daaih yiem naaiv, yiem norm dorngx naaiv oc, nduov wuov jang mbuo doqc setv naaiv zaang naaiv borqv jienv mingh taux wuov maengx daaih nduov wuov 8 yiemc wuov, 13 zaang nyei da'betv yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo se gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo cin-maanc maiv dungx qiemx haaix nyungc, qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Da'juov wuov ninh gorngv, leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se ninh nyei eix leiz gorngv taux nyei se mbuo hnamv nyei jauv naaic. Ninh gorngv cin-maanc mbuo mv dungx qiemx haaix nyungc, haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Haaix nyungc zaeqv naaic mbuo qiemx duqv nyei oc. Hnangv gorngv mbuo yiem seix zaangc zoux nyanc zoux hopv naaic mbuo qiemx zinh qiemx nyaanh qiemx mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo gaav mienh nyei daaih mbuo njang hnoi mbuo qiemx jienv njang hnoi mbuo aengx jauv duqv nyei. Mv baac hnamv mienh nyei zaeqv naaiv mbuo oix zuqc, ninh gorngv Baulo gorngv naaic deix naaic zaeqv naaic mbuo qiemx naaic yiem naaiv pou-tong hnangv. Mbuo qiemx naaic deix naaic mbuo qiemx daaih mbuo haih maaih ziangh hoc mbuo haih jauv duqv nyei. Mv baac hnamv mienh nyei zaeqv naaiv mbuo cin-maanc mbuo oix zuqc zorqv daaih qiemx jienv. Mienh hnamv mbuo liuz naaic mbuo za'gengh oix zuqc hnamv mienh. Naaiv nyungc zaeqv naaiv za'gengh qiemx daaih mbuo za'gengh oix zuqc qiemx jienv, zanc-zanc qiemx jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyungc. Baulo gorngv nyei, zanc-zanc qiemx jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz mbuo qiemx mbuo hnamv daaih nor mienh zoux bun mbuo naaic, mbuo haiz mienh zoux mv benx bun mbuo mv baac Baulo gorngv mbuox mbuo, mienh nyei zaeqv naaic maaih camv haic mv baac mv deix kungx yietc dauh hnangv, camv dauh nyei. Tin-Hungh bun njiec daaih nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc hnamv mienh. Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv naaic mv haih dorngx nyei aqv. Baulo gorngv naaic mv haih dorngx mv haih nzengc. Liuz mbuo oix zuqc hnamv laanh hnamv laanh. Mbuo maiv cin-maanc mv dungx qiemx haaix nyungc zaeqv. Nyei zaeqv se mbuo qiemx orqv sic, waaic sic, mbuo zoux zuiz zoux dorngc bun mienh, nzorng mienh mborqv mienh. Mv deix zaeqv naaiv mbuo mv hec duqv qiemx. Mv deix zaeqv naaiv mbuo qiemx daaih naaic, mbuo qiemx daaih naaic deix zaeqv naaic mienh haih jauv mbuo nyei. Liuz aeqv, maaih nduqc nduqc nyungc zaeqv Baulo gorngv mbuo oix zuqc qiemx nyei se hnamv mienh nyei zaeqv. Naaiv mbuo za'gengh mv haih hnamv mienh mbuo nyei. Baulo duqv gorngv naaic ninh se buatc taux Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo naaiv daaih gengh mv haih nduov wuov, mv maaih hnamv nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv, hnyouv camv jiex oc, camv. Liuz mbuo hnamv nyei jauv naaic zoqc jiex, mbuo kungx hnamv nduov wuov nzorng mienh fai hnamv mv oix mienh fai nduov wuov zoux mv horpc bun mienh nyei camv nyei hnyouv naaic gauh camv jiex. Liuz mbuo cingx daaih maaih nduqc nduqc nyungc Baulo gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc qiemx jienv se mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc haiz qiemx jienv mbuo mv haih hnamv mienh wuov nyungc wuov oc. Mbuo mv haih hnamv mienh, mbuo mv haih zoux horpc bun mienh, mbuo mv haih zoux duqv longx bun mienh nzengc. Aengx mbuo kungx haiz hnangv nor hnangv nor, mbuo ziouc maiv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv haih hnamv mienh. Mbuo zuqc laanh haih, mbuo nyungc mbuo nzunc hnoi mbuo ziouc haih laanh hnamv laanh aqv oc. Hnangv nor, liuz mbuo daaih mangc gaax, ninh gorngv jienv yietc kang kang nyei mingh, ninh gorngv za'gengh oix zuqc oc, hnamv mienh naaic za'gengh oix zuqc longc hnyouv hnamv. Orqv nyei sic naaic mbuo oix zuqc simv nqoi. Hnangv jang mbuo mangc jiex mv maengc naaiv oc, ninh gorngv mbuo qiemx nyei zaeqv naaic se dongh naaic, mbuo oix zuqc nduov wuov longc hnyouv nyei hnamv mbuo nyei gorx-youz doic, hnamv mbuo nyei muoz-doic, jiu-baang doic, hnamv dauh maiv sienx nyei mienh. Baulo yaac gorngv nzengc mbuox mbuo oc, gorngv nzengc mbuox mbuo heuc mbuo oix zuqc hnamv nzengc mingh oc. Liuz wuov da'nyeic, da'ziepc wuov yiemc wuov ninh gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv gengh aqc ni oc, dongh mv deix naaiv aqc gau. Mbuo naaiv yiem naaiv seix zaangc yie gorngv yie ganh hnangv. Yie mv haih funx yie ganh naaiv. Mienh naaic gauh longx yie ganh naaic yie mv haih funx. Nzunc baav naaic nor, maaih nzunc baav naaic yie haih funx gorngv fih ndongc nyei oc, mienh caux yie naaic fih ndongc nyei. Mv baac gorngv mienh gauh longx yie nor, yie hnamv daaih yie haiz aqc nyei oc. Aqc nyei mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc funx mienh naaic gauh longx mbuo ganh. Maiv dungx funx mienh se benx waaic gauh waaic mbuo. Mv baac mbuo buatc mienh zoux orqv sic, zoux nyungc ziex nyungc mv benx nyei sic, nzorng mienh fai zoux ziex nyungc waaic sic, mv baac nzunc baav naaic mbuo sienx Yesu mienh naaiv gu'nyuoz hnyouv naaic ninh maaih yietc nyungc jauv ninh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei. Mv baac ga'nyiec maengx naaic ninh zoux nyei sic naaic ninh gunv duqv oc. Maaih ziangh hoc ninh gunv duqv ninh zoux cuotv daaih hnangv nor. Liuz Baulo mbuox mbuo oix zuqc hnangv naaic nor, laanh hnamv laanh naaic, funx mienh naaic gauh longx mbuo nor, mbuo mv haih biaux duqv ndutv, mbuo mv hnamv mienh aqv. Yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh nor, mbuo ziouc haiz mbuo nyei qiemx jienv hnamv norm zaeqv. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo oix zuqc qiemx jienv norm zaeqv. Mbuo ziouc haiz oix zuqc, mbuo oix zuqc hnamv mienh nyei, oix zuqc laanh hnamv laanh nyei. Hnangv naaic mbuo nyei hmuangv doic ninh ziouc haih guangc zuiz, laanh guangc zuiz bun laanh. Se gorngv mbuo maaih hnamv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih hnamv meih hnamv yie hnamv meih nyei, haiz nduov mv maaih nzorng nyei hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo zoux cuotv daaih nduov laanh zoux ziqc zuiz bun laanh fai laanh zoux bun laanh mun hnyouv naaic ziouc haih guangc zuiz, haih tov zuiz bun mienh. Gorngv, O, yie zoux dorngc, ziouc haih nyiemc mbuo nyei zuiz, hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz, mbuo ziouc haih nyiemc zuiz, laanh nyiemc zuiz bun laanh, haih guangc, haih guangc bun laanh, laanh guangc duqv bun laanh. Aeqv, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv maaih ziangh hoc mbuo haiz mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo za'gengh haiz mv haih guangc, mv baac mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo ziouc haih guangc bun mienh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaiv, longc jienv haic dongh hnamv mienh nyei hnyouv naaiv, joux naaiv norm hnyouv naaiv, zoux bun mienh yaac maaih deix mbuo nyei hmuangv doic naaic mv sienx Tin-Hungh, fu'jueiv fai die maa fai gorngv nzengc oc, mv sienx Tin-Hungh fai mbuo nyei hnyangx-laangz gorx-youz doic mv sienx Tin-Hungh, mbuo longc mv norm hnamv naaiv, mbuo longc mv norm hnamv, Baulo gorngv norm hnamv naaiv hnamv yiem mbuo nyei hnyouv hnamv jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maaih hnoi naaic mbuo ziouc dorh ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo ziouc nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Mbuo funx ninh mbuo gauh longx mbuo, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo funx ninh mbuo naaic gauh longx mbuo. Ninh mbuo naaic maiv zeiz gauh waaic mbuo, ninh mbuo benx gauh longx mbuo oc. Liuz hnangv naaic funx nor, mbuo ziouc haih dorh ninh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv, yiem mbuo nyei fu'jueiv, yiem mbuo nyei die maa, yiem mbuo nyei cien-ceqv, yiem mbuo nyei gorx-youz doic, yiem laangz zaangc nyei gorx-youz doic maiv cien mbuo wuov deix, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo zoux longx bun ninh mbuo, ninh mbuo ziouc haih daaih lorz Tin-Hungh, haih daaih sienx Tin-Hungh oc. Hnangv nor, liuz yiem mbuo nyei jiu-baang, hnangv mbuo gorngv mbuo maaih jiu-baang doic naaiv, maaih ziangh hoc mbuo maaih la'nyauv nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mbuo zuqc siepv-siepv nyei zorc duqv longx oc, laanh guangc bun laanh hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx jiex mingh mangc naaiv ninh maaih camv nyungc jauv gorngv nyei oc. Ninh gorngv mv dungx lueic, mbuo oix zuqc jienh mingh fu-sux mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo nyei, mbuo yie za'buatc mbuo za'gengh a'hneiv haic yiem naaiv gu'nguaaic ndietc toic hnangv. Mv baac mbuo norm-norm leiz-baaix maaih deix gorngv daaih yie zoux baac naaiv hitv nor hoc naaiv, zoux baac leiz-baaix naaiv maaih deix mienh muoz ninh mbuo gorngv, O, naaiv bieqc mv duqv niaa, bieqc mv duqv mingh caux gorx zoux leiz-baaix niaa, fai youz fai nauz mbuo zoux leiz-baaix niaa. Za'gengh a'hneiv haic Mbuo jorm hnyouv jienh fu-sux mbuo nyei Ziouv se dongh naaiv mbuo mingh buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, ceng mbuo nyei Ziouv, yaac jienh mingh zoux Ziouv nyei gong, gorngv mbuox mienh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, fai yiem jiu-baang mbuo yaac haih dorh haaix nyungc nzung fai dorh haaix nyungc daaih baaux, nduov dorh nzung daaih baaux ceng mbuo nyei Ziouv fai nyungc-nyungc mbuo gorngv nzengc oc. Mbuo jienh fu-sux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv dungx lueic, jienh fu-sux mbuo nyei Ziouv. Ziouv nitv fatv mbuo, Ziouv yiem fatv mbuo, mbuo ziouc haih maaih naaiv hnamv mienh nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv hnamv nyei hnyouv, hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv nitv fatv Ziouv, mbuo mv fu-sux Ziouv, mv nitv fatv mbuo nyei Ziouv nor, mbuo ziouc mv maaih hnamv, mv maaih hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic ninh ziouc leih go, manc-manc leih jienv mbuo mingh oc. Liuz mbuo mv maaih hnamv yiem Ziouv. Mbuo hnoi-hnoi fu-sux, hnoi-hnoi hoqc Ziouv nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou. Nyungc-nyungc ninh kungx njaaux mbuo zoux longx nyei jauv hnangv, doz waaic nyei jauv deix ninh kungx heuc mbuo simv hnangv yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv oc. Liuz mbuo doqc Ging-Sou, jienh doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz nor ninh ziouc maaih hnamv nyei hnyouv bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, maaih zorc mbuo nyei longx, mbuo nyei maengc ziouc haih longx jienv faaux, haih hnamv jienv mienh faaux oc. Mbuo ziouc jienh nyei fu-sux jienv mbuo nyei Ziouv faaux. Liuz yiem naaiv 12 wuov ninh gorngv, meih mbuo maaih laanh hnamv laanh, maaih lamh hnamv dorngx oc, ziouc oix zuqc njien-youh, maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc, maiv, zanc-zanc daux gaux, oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Yiem mbuo naaiv ninh njaaux mbuo camv haic oc. 12 naaiv yiemc ninh yaac njaaux mbuo, mbuo maaih lamh hnamv dorngx se mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih, mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv dorngx, maaih kuonx zuov, zuov taux maaih kuonx naanc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic mbuo ziouc haih maaih noic diev. Se gorngv mbuo mv maaih lamh hnamv, mbuo mv nitv fatv Ziouv, mv fu-sux Ziouv, mv nitv fatv Ziouv nor, mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, mbuo maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz njien-youh gorx, haiz njien-youh a'hneiv gorx, nyungc zeiv taux mbuo butv baengc fai ni, nduov wuov, buangh zuqc nduov wuov ziex nyungc nyei jauv lorqc, maaih nzaeng jaax yiem mbuo nyei hmuangv doic fai ni, maiv horh norh nyei jauv fai ni, liuz mbuo haiz mv maaih njien-youh yietc deix. Liuz hnangv gorngv mbuo mv maaih naaic deix nor, mbuo ziouc haiz maaih lamh hnamv dorngx gau oc, haiz njien-youh gau, haiz maaih Ziouv nitv fatv gau mbuo. Mv baac hnangv se gorngv mbuo mv nitv fatv Ziouv nor, mbuo ziouc maaih nzaeng jaax, mborqv jaax fai maaih naanc zingh fai ziex nyungc jauv daaih weih jienv mbuo nor, mbuo ziouc mv maaih noic diev, mv duqv hingh oc. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx, se mbuo maaih lamh, maaih Ziouv yiem nitv fatv mbuo, mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei, mbuo ziouc buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo ziouc gorngv, O, maaih Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem. Mbuo ziouc jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo ziouc maaih noic diev duqv hingh oc, maaih noic diev duqv hingh. Mbuo ziouc mv piatv mv suei, mv leih Ziouv mingh oc. Hnangv naaic, liuz jiex mingh 13 wuov yiemc, ninh mbuox mbuo, mbuo maaih lamh, mbuo nduov wuov oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mv haih gorngv camv, baac haaix zanc mbuo qiemx zuqc Ziouv fai haaix zanc mbuo yaac heuc jienv Ziouv tengx mbuo, mv maaih cong-mengh, mbuo oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei leiz fai buangh zuqc baengc fai buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo zuqc daux gaux. Mbuo haih gorngv i ziex joux hnangv, baac Ziouv haiz mbuo nyei daux gaux waac oc. Gorngv, Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv tengx yie maaih cong-mengh hoqc Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux mbuox Ziouv oc. Ziouv tengx yie. Aamen. Hnangv naaic Ziouv yaac haiz mbuo nyei daux gaux waac. Ziouv buatc mbuo, Ziouv hiuv mbuo, Ziouv tengx mbuo, Ziouv oix tengx mbuo oc. Liuz, yiem wuov 13 wuov yiemc wuov ninh gorngv, oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Dangh donx nyei gorx-youz se yiem mbuo nyei laangz zaangc, mbuo nyei gorx-youz doic, jiu-baang doic fai mv gunv naaiv dongh ih zanc yie buatc ninh mbuo njaaux taux naaiv deix jauv maaih deix naaic, mv sienx nyei mienh hnangv nyungc zeiv mv sienx nyei mienh naaic, mbuo buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc fu'jueiv, nduov wuov fu'jueiv guh hanh fu'jueiv fai nduov wuov youh, mienh gorngv youh douh nyei fu'jueiv naaic, ninh mv maaih die maa nyei mv baac ninh mv oix, ninh mv oix gan ninh die maa, ninh lueic daaih fai ninh nduov wuov maaih nyungc fu'jueiv naaic ninh ga'qiex hlo daaih nor, die maa njaaux joux baav naaic ninh cuotv mungv cuotv laangz mingh, cuotv ninh nyei die maa mingh, ninh saau jienv mingh, youh jienv mingh. Maaih yie buatc janx nyei jiu-baang naaic dongh nyungc fu'jueiv naaic, ninh mbuo lorz, ninh mbuo zorqv daaih njaaux, ninh mbuo zorqv daaih njaaux yiem ninh mbuo nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo zorqv daaih njaaux, njaaux m'dauh fu'jueiv naaic haih zoux mienh, zorqv daaih yaac ninh mbuo yaac njaaux taux bun ninh haih zipv Tin-Hungh jiez gorn naaic, ninh mbuo njaaux taux ninh haih zoux mienh. Liuz nqa'haav naaic ninh mbuo njaaux gorngv, ninh mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh, dorh ninh njaaux ninh hiuv duqv gorngv, O, naaiv Ziouv zeix meih daaih, Ziouv bun meih ziangh, meih oix zuqc muangx meih nyei die maa, Ih hnoi meih haiz mbuoqc mv duqv muangx meih die maa nor, meih yiem yie mbuo naaiv liuz, yie mbuo njaaux meih, yie mbuo mbuox meih hiuv duqv njang hnoi meih hiuv duqv meih haih hnamv daaih nor, meih nzuonx mingh lorz meih die maa. Meih nyei die maa dorh meih hlo daaih, meih die maa yungz meih daaih, mv gunv ninh mbuo mv hnamv meih, ninh mbuo hemx meih, mv baac naaic meih mv muangx waac, aeqv, ninh mbuo hnangv nor njaaux. Naaiv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo sienx Yesu mienh nyei hnyouv maaih oix zuqc maaih diuc hnyouv hnangv nor oc. Maaih hnyouv hnangv nor. Baulo gorngv, oix zuqc tengx wuov dangh donx nyei gorx-youz. Dangh donx nyei gorx-youz naaic ninh, mbuo nyei jiu-baang doic naaic yietc dauh mv hnangv yietc dauh. Maaih deix gorx-youz doic naaic yietc dauh yaac mv hnangv yietc dauh. Ninh mbuo maaih deix maaih gauh maaih deix nyanc hopv, maaih deix yaac mv maaih, maaih deix maiv ndongc wuov deix maaih. Maaih deix za'gengh ngorc kouv. Hnangv naaic mbuo buatc nor mbuo oix zuqc cuotv hnyouv tengx ninh oc, oix zuqc tengx ninh, dongh naaiv nyungc mienh oc. Mbuo maaih nyei wuov deix mbuo oix zuqc taan deix bun ninh. Baulo gorngv naaic mbuo, naaic mbuo hnamv ninh oc, mbuo hnamv ninh nor mbuo ziouc taan deix bun ninh oc, taan deix bun ninh. Liuz, ndau wuov ninh yaac gorngv oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Hnangv yietc gau maaih deix mienh muoz naaiv mbuo maaih dorngx baav nyei mienh muoz doic naaiv mv nangc zipv kaeqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx liuz Yesu naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo oix zuqc zipv kaeqv, gunv sienx nyei mienh fai mv sienx nyei mienh, taux mbuo nyei biauv fai taux mbuo nyei nduov laangz, fai mbuo oix zuqc zipv ninh mbuo, oix zipv ninh mbuo benx mbuo nyei kaeqv mienh. Mbuo oix zuqc zipv ninh mbuo za'gengh longc hnyouv zipv. Maiv zeiz nduov wuov hnangv yietc gau nor mbuo haiz nzorng nyei, mv baac mbuo oix zuqc zipv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo za'gengh njang hmien njang mueic, mbuo yietc za'gengh oix zuqc nduov wuov longc hnyouv nyei zipv ninh mbuo, oix zipv nduov wuov mienh benx mbuo nyei kaeqv oc, nduov wuov kaeqv mienh taux mbuo nyei biauv nyei ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv zipv. Cuotv liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo dongh mv sienx nyei mienh naaic mbuo fih hnangv nyei, mbuo yaac zipv ninh mbuo benx mbuo nyei kaeqv daaih yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo haiz, o, ninh mbuo ceng mbuo naaic mv zeiz ceng mbuo, ceng Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo taux gorngv, o, naaiv buonc mienh naaiv za'gengh maaih hnyouv zipv mbuo gau, mbenc duqv mbuo longx fai maaih hnyouv yaac nduov wuov zoux nyungc-nyungc naaic ninh mbuo yaac mv nzorng mbuo, ninh mbuo za'gengh hnamv mbuo yaac zipv mbuo. Hnangv nor nor ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang, ninh mbuo ceng, gorngv ceng mbuo naaic ninh mbuo mv zeiz ceng mbuo, ninh mbuo ceng Tin-Hungh, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv naaic nor oc. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv hnangv naaiv nduov wuov Baulo gorngv jienv mingh naaiv oc. 14 yiemc ninh gorngv, oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc mbuo wuov deix mienh. Naaiv nor dorngx naaiv gengh aqc nyei. Liuz mv baac mbuo maaih qangx naaic hnangv fih ndaangc yie mbuo naaiv, hnangv yie nor yie maiv longc oc. Yie haiz maaih ziangh hoc nor mienh gorngv taux nor yie haiz hnamv taux gorngv, o, naaiv deix mienh muoz naaiv ninh mbuo zoux cunv zoux doqc mbuo, zunc mbuo cuotv laangz. Mv baac maaih ziangh hoc naaic yie buatc Ging-Sou njaaux mbuo naaic yie mv horpc zuqc hnangv nor hnamv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo caux zuqc doic nyei ziangh hoc, dongh wuov deix doic wuov, ninh mbuo zungv caux jienv mbuo, ninh mbuo zuqc mienh zuqc cuotv laangz wuov deix mienh wuov. Liuz mbuo haiz, ninh mbuo haiz nzorng daaih, ninh mbuo gorngv daaih nor mbuo jangx zuqc nor mbuo zuqc haiz, o, wuov deix mienh muoz naaiv hnangv nor hnangv nor, mv baac mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic nzorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux doqc mbuo naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo nzorng naaic daaih zeiz nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo maiv horpc zuqc nzorng ninh mbuo. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc ninh mbuo zoux doqc mbuo, buangh zuqc ninh mbuo nzorng mbuo, buangh zuqc ninh mbuo hemx mbuo. Ninh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic benx waaic nyei mienh, la'hlopv nyei mienh, mv baac mbuo mv dungx caux ninh mbuo nzaeng. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ceix fuqv se ceix fuqv bun ninh mbuo hiuv duqv meih Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih maanc muonc ninh ganh nyei maengc yaac Tin-Hungh zeix ninh daaih. Liuz mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, dongh ninh nyungc mienh. Liuz mbuo mv zeiz nzorng, mv zeiz zioux ninh mbuo, mv zeiz wuov caux jienv ninh mbuo doix-dengc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc za'gengh tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, maiv zeiz zioux oc. Mv zeiz zioux oc. Liuz aengx maaih wuov 15 yiemc naaiv ninh gorngv, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh, mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv nyei eix leiz se mbuo, wuov mienh maaih njien-youh nyei ziangh hoc mbuo yaac caux jienv mienh njien-youh. Dongh mienh buangh zuqc ndortv naanc fai buangh zuqc haaix nyungc sic naaic, mbuo oix zuqc caux jienv mienh nzauh. Jiu-baang maaih sic maaih haaix nyungc fai mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei laangz zaangc gorx-youz doic maaih haaix nyungc nzauh nyei jauv, buangh zuqc ndortv naanc fai ni, buangh zuqc wuov haaix nyungc youh nzauh nyei jauv fai ni, mbuo oix zuqc maaih hnyouv caux jienv ninh oc, caux jienv ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo nzauh, caux jienv ninh mbuo kuonx hnyouv oc, tengx jienv ninh mbuo mbenc, tengx jienv ninh mbuo hnangv nor deix daav za'eix hnangv nor mbenc oc. Liuz nduov wuov jiex mingh 15 wuov yiemc gorngv, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh, mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. 16 wuov yiemc gorngv, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Naaiv ninh gengh njaaux duqv mbuo longx haic oc. Mbuo nyei gorx-youz doic, laangz zaangc doic, mbuo zuqc lomh nzoih horpc fim dongh eix. Mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oix zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv haaix zanc mbuo yaac oix zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei yiem. Mbuo mv zungx nduov wuov maaih laanh nzorng laanh hnoi-hnoi maaih zanc-zanc. Dongh wuov jiex daaih mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc wuov, mbuo nyei hmuangv doic naaic, maaih deix nzorng, maaih deix liemh waac zungv mv gorngv. Yie buatc maaih deix naaiv mbuo nduov wuov mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih deix nyei hmuangv doic naaic, liemh auv yaac mv caux nqox gorngv waac, nqox yaac mv caux auv gorngv waac. Mv baac ninh mbuo yaac haih longc doic nyei. Yie gorngv yie nyei maengc naaic yie haiz mbuoqc horngh gau, mbuoqc horngh gau nyungc mienh. Mv hiuv duqv mbuo maaih haaix dauh maaih nyei fai mv maaih oc. Laeh yie naaic yie haiz mbuoqc horngh gau nyungc mienh naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem duqv, yaac hnangv haaix nor haih nduov wuov haih maaih yietc norm jaa-dingh, ceix duqv yietc norm jaa-dingh faaux. Maaih nzunc baav naaic dauh baav mienh naaic hnangv nor, mv baac ninh mbuo haih, ninh mbuo nyei jaa-dingh naaic zoux duqv butv-zoih yaac zoux duqv maaih gau. Mv baac yie hnamv daaih nor, yie nyei maengc naaiv yie waac camv nyei naaic nyungc mienh, yie mv haih maaih, yie mv haih hnangv nor. Liuz mbuo oix zuqc nduov wuov laanh, mbuo nyei hmuangv doic naaiv oix zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei. Maaih nyungc mbuo juangc jienv caangh laangh, maaih nyungc juangc jienv zoux, juangc jienv nduov wuov ceix mbuo nyei hmuangv doic. Liuz mbuo nyei gorx-youz doic, hnyangx-laangz doic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo oix zuqc nduov wuov maiv dungx zoux maux, oix zuqc zipv nduov wuov mienh jomc mienh caux mbuo zoux doic. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov, maaih deix gauh benx deix, maaih deix gauh maaih deix, maaih deix yaac mv nangc ndongc mbuo fai hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc zipv ninh mbuo. O, meih coqv bieqc daaih fai nqenx aac? Nduov wuov caux jienv zoux doic, caux jienv ninh mbuo mienh jomc mienh, mbuo yaac mv mangc faix ninh mbuo, mbuo yaac oix zuqc caux jienv ninh mbuo zoux doic fih hnangv nyei, funx ninh mbuo naaic ndongc mbuo ganh. Mbuo yaac jomc hnangv ninh mbuo, ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo mv maaih mv baac mbuo hnangv ninh mbuo nor, mbuo yaac hnangv jangx mbuo zungv caux ninh fih hnangv nyei jomc nor, mbuo mv ceng hlo, mv ceng mbuo gorngv mbuo ganh maaih. Liuz nduov wuov yaac mv ceng gorngv mbuo guai jiex ndaangc fai hnangv nor mbuo guai haic, hnangv nor haic oc. Mbuo yaac mv ceng mbuo. Baulo gorngv naaiv oc, 16 naaiv ninh gorngv setv naaiv oc, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Mv zeiz ceng mbuo ganh maaih cong-mengh gauh guai mienh fai mienh maiv ndongc mbuo guai fai hnangv nor naaic, yaac mbuo yaac mv dungx hnangv nor ceng oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo maaih hnamv nyei hnyouv nor mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh zuangx mienh, funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Mbuo mv dungx zoux orqv nyei sic fai zoux nyungc orqv nyei jauv bun mienh. Mbuo oix zuqc maaih nduov caux haaix nyungc mienh funx longx nyei, mbuo buatc longx nyei, mbuo za'gengh funx, mbuo caux jienv mienh zoux, a'hneiv caux jienv mienh zoux. Liuz 18 wuov, gorngv mienh yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux aqv. Nyungc zeiv se mbuo haiz mbuo zoux haaix nyungc, zoux duqv haaix nyungc naaic longx nyei, bun mienh caux jienv mbuo baengh orn nyei longc nor, mbuo ziouc oix zuqc zoux jienv mingh aqv. Oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux jienv mingh. Liuz 19 wuov ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, ninh mbuox mbuo, Baulo ninh nyatv mbuox mbuo oc, nyatv mbuox naaiv wuov Lomaa jiu-baang ih zanc nyatv mbuox mbuo. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win, oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. Mbuo nduov wuov hnangv jang mbuo gorngv nor, mienh zoux doqc zoux hoic mbuo fai zoux nyungc daaih bun mbuo maiv horpc nyei jauv, mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo maiv horpc zuqc jauv. Liuz mbuo zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh tengx. Horpc zuqc Tin-Hungh jauv nyei, Tin-Hungh oix jauv bun ninh mbuo. Tin-Hungh oix jauv bun meih nyei m'zing mangc jienv norm ziangh hoc fai buatc jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix jauv bun meih. Se gorngv ninh mv gaengh jauv mv baac njang hnoi setv mueiz taux ndo wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien, jiex Yesu nyei nza'hmien wuov zanc, Tin-Hungh ganh jauv, Tin-Hungh ganh yiem Tin-Hungh jauv, Tin-Hungh gorngv jienv oc. Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. Yiem Tin-Hungh ganh jauv duqv hnangv. Mbuo baamh mienh mbuo jauv haih jauv duqv nyungc baav nyei, baac mbuo jauv liuz naaic nzunc baav maiv sung. Hnangv nyungc zeiv mbuo gorngv taux daix mienh nyei jauv oc. Mienh nzorng gau mbuo, mienh daix mbuo, mienh mborqv mbuo, zoux mbuo doqc, mv baac mbuo zorqv mienh daix liuz, mienh mborqv mbuo mun deix hnangv, mbuo haiz diev kouv gau, mv baac fai mienh baanc mbuo nyei nyaanh fai mienh zoux hoic mbuo hnangv, zoux orqv zoux doqc hoic mbuo hnangv, mv baac mbuo zorqv mienh, mbuo haiz oix jauv win daaih nor, mbuo zorqv mborqv mienh mun mingh, fai daix mienh, mborqv mienh daic mingh, daix mienh daic mingh. Liuz wuov nzunc hnoi sung nyei fai? Mv sung oc. Mbuo yiem orv sin nyei ziangh hoc mv sung. Hungh jaa aengx zuqc dorh mbuo mingh dingc jienv zuiz, dorh mbuo mingh dapv loh la'haiz. Hnangv naaic nor, mbuo jauv naaic mv haih sung. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaiv, mbuo jauv nyei se daux gaux mbuox Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, daux gaux mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh jauv, Tin-Hungh oix jauv nor, Tin-Hungh ganh jauv. Nor mbuo gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv tengx mv dauh gorx-youz naaiv ninh zoux mv nyungc jauv naaiv hoic yie, fai haaix nyungc naaiv, tov Tin-Hungh ei meih nyei za'eix, meih ganh buatc horpc hnangv haaix nor meih ceix fuqv bun ninh hnangv. Mbuo nyei buonc naaic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh hnangv. Liuz Tin-Hungh buatc mv dauh mienh naaiv, ninh daaih zoux jienv orqv nyei sic mingh naaic, Tin-Hungh oix jauv, Tin-Hungh ganh jauv bun mbuo mangc, fai Tin-Hungh, mbuo maiv horpc zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, tov Tin-Hungh jauv win bun mv dauh mienh. Naaiv mbuo mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv. A'jang naaiv gu'nguaaic naaiv mbuo buatc taux yiem maaih naaiv ndo wuov gaax. Dongh naaiv 14 naaiv yiemc naaiv oc, ninh gorngv oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh wuov. Zoux doqc hoic mienh, hoic meih mbuo wuov deix mienh wuov. Dongh naaic deix mienh naaic, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo hnangv. Mbuo mv zeiz tov Tin-Hungh jauv win bun ninh mbuo. Mbuo mv tov Tin-Hungh jauv win bun ninh mbuo. Ging-Sou da'20 wuov Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor oix zuqc bun wuom ninh hopv. Mbuo naaiv za'gengh haiz aqc nyei bun mbuo norm dorngx naaiv oc. Gorngv ninh mbuo zoux orqv zoux haic mbuo nor, taux mbuo nyei biauv naaic mbuo liemh zungv oix bun wuom ninh hopv, mv baac Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Naaiv benx mbuo nyei win-wangv, se nyungc zeiv win-wangv, se maaih deix naaic mv sienx Tin-Hungh naaic Ging-Sou gorngv benx win-wangv. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo caux mbuo doix-dengc fai caux mbuo nzaeng jaax mborqv jaax fai zoux haaix nyungc daaih ninh mbuo gorngv doqc bun mbuo fai mbuo, gunv mingh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo. Tov Tin-Hungh ndo wuov. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem naaiv, ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ndo wuov liemh mbuo nyei win-wangv, gorngv taux mbuo win-wangv naaic mbuo haiz zungv haiz hnangv jangx ei mbuo naaic mbuo daaih haiz liemh hnaangx mv oix bun ninh nyanc, ninh daaih taux mbuo nyei biauv naaic, liemh biauv mv oix bun ninh bieqc, ninh zungv oix bun ninh daaih taux mbuo nyei laangz fatv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv, yaac oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Win-wangv hnyouv sie oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Liuz wuov, jaang nqaatv mbuo nor ninh taux mbuo nyei biauv naaic, jaang nqaatv mbuo yaac oix zuqc bun wuom ninh hopv. Hnangv naaic nor, mbuo dongh wuov sienx Yesu mienh naaiv, mbuo maiv dungx jauv win bun haaix dauh. Mbuo weic zuqc mbuo Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo oix zuqc hnamv mienh, za'gengh longc hnyouv hnamv mienh. Zutv zunv gorngv za'gengh oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh oc. Yiem naaiv dongh wuov 20 yiemc wuov, maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Hnangv gorngv mbuo zoux longx nyei sic, maaih hnoi naaic mbuo haiz mbuo gorngv, Aav, naaiv yie gengh kuei haic. Maaih ziangh hoc naaic mbuo haiz mbuo kuei haic. Mbuo zoux longx nyei sic mbuo mv nzorng, mbuo mv jauv win bun mienh fai mbuo mv nouz mienh. Mienh nzorng mbuo, mienh mborqv mbuo, mienh zioux mbuo, mienh zoux doqc bun mbuo nor, mbuo mv zoux bun mienh naaic, mbuo mv jauv bun mienh naaic gengh haiz hnangv jangx mbuo kuei gau nor oc. Maaih ziangh hoc naaic mbuo gorngv ndo wuov mbuo mienh zoux ndo wuov jaav nyei sic hoic mbuo naaic, mbuo haiz mv gorngv sung naaic za'gengh haiz jangx ndo wuov ninh mbuo naaic, mbuo naaic gengh haiz kuei haic. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux orqv nyei sic nor mbuo haih suei hnangv, mv baac mbuo zoux longx nyei sic naaic, mbuo hnamv ninh mbuo, hnamv jienv ninh mbuo mingh naaic, Tin-Hungh oix bun ninh suei meih. Maaih nzunc hnoi naaic Tin-Hungh oix bun ninh suei meih. Liuz mbuo hnamv ninh, njang hnoi ninh buatc taux mbuo naaic maaih dauh baav naaic, ninh buatc mbuo zoux longx bun mienh, ninh zoux ndongc haaix nyei ciouv, zoux ndongc haaix nyei orqv sic waaic nyei sic daaih bun mbuo mv baac mbuo maiv nzorng ninh, mbuo mv nouz ninh, mbuo zoux longx bun ninh, mbuo hnamv ninh. Njang hnoi ninh buatc daaih ninh gorngv ninh haih daaih taux mbuo nyei biauv daaih tov zuiz gorngv, O, yie za'gengh zoux hnangv naaiv yie zoux dorngc aqv. Fai yie zoux hnangv haaix meih yaac hnamv jienv, meih yaac mv zoux doqc bun yie, meih mv jauv nzuonx bun yie. Naaiv za'gengh buatc meih maaih hnyouv hnamv mienh gau, buatc meih maaih hnyouv longx gau. Mbuo se gorngv mbuo haih zoux duqv hnangv naaic naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo haih hingh jiex dongh wuov longx nyei sic naaic, mbuo haih duqv hingh orqv nyei. Orqv nyei sic mv haih daaih nitv meih oc. Mbuo maiv dungx zoux orqv nyei sic, maiv dungx bun orqv nyei sic hingh mbuo. Mbuo oix zuqc bun longx nyei sic hingh mbuo se maaih leiz mbuo maiv dungx zoux orqv nyei sic bun mienh. Mbuo oix zuqc zoux longx nyei sic bun mienh hnangv. Liuz mbuo haih duqv longx nyei sic hingh orqv nyei se hnangv naaic oc. Liuz mbuo mingh mangc deix wuov jang mbuo gorngv, ninh gorngv cin-maanc mv dungx qiemx haaix dauh nyei zaeqv wuov oc. Mbuo dorh daaih nzutv zunv gorngv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo haaix nyungc zaeqv naaic mbuo orv sin baamh mienh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc zaeqv, gaav nyungc, gaav ga'naaiv fai ni, gaav zinh nyaanh fai ni, gaav ga'naaiv longc fai ni, mbuo haih qiemx nyei. Mv baac naaic deix naaic benx qiemx daaih yiem pou-tong nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv dungx qiemx, cin-maanc maiv dungx qiemx, cin-maanc oc. Cin-maanc mv dungx qiemx haaix nyungc zaeqv, se qiemx orqv nyei zaeqv. Orqv nyei sic, zoux orqv nyei sic, mbuo zoux waaic zoux orqv nyei sic nor, mbuo qiemx jienv nor mienh haih jauv nzuonx bun meih nyei. Mv baac maaih nduqc nduqc nyungc zaeqv naaic meih oix zuqc qiemx se hnamv mienh nyei zaeqv. Hnamv mienh nyei zaeqv. Meih hnamv mienh nyei zaeqv naaic mbuo za'gengh oix zuqc qiemx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv daaih, yie hnamv mbuoqc naaiv naaiv hnamv dauh mienh muoz-doic fai hnamv mbuo nyei gorx-youz doic naaic, mbuoqc naaiv naaiv mv gaengh gaux, mbuo oix zuqc aengx maaih nyei yie aengx qiemx jienv nyei mv gaengh zoux mv sung, hnamv mv gaengh sung, zoux mv gaengh sung, yie zoux longx nyei sic naaic mv gaengh sung. Mv baac orqv nyei sic naaic yie maiv guen zuqc yie aqv. Yie oix zuqc zoux longx nyei sic zoux jienv mingh hnangv oc. Naaiv ih hnoi mbuo buatc taux nyei nzutv zunv nyei jauv se nzutv zunv fai mbuo gorngv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaiv se maaih nduqc nduqc nyungc mbuo oix zuqc qiemx jienv nyei zaeqv se hnamv mienh nyei zaeqv. Hnamv mienh nyei zaeqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih nduqc nyungc mbuo oix zuqc qiemx se dongh naaiv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic mbuo duqv doqc nyei Ging-Sou ih ndorm nyei njiec mbuo naaiv se maaih nduqc nyungc nzutv zunv gorngv taux mbuo qiemx jienv nyei zaeqv se mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv muangx Ging-Sou njiec mbuo naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo mv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih ei jienv naaiv Ziouv nyei waac haih zoux duqv. Naaiv Ziouv nyei waac za'gengh aqc nyei bun mbuo, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc tov Ziouv tengx jienv mbuo cingx haih maaih qaqv zoux duqv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. O ceng haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo za'gengh laengz zingh haic, yie mbuo aengx duqv haiz yietc douc Ziouv nyei waac yiem naaiv Lomaa nyei sou, duqv njaaux taux yie mbuo nyei maengc oix zuqc laanh hnamv laanh. Maaih nduqc nyungc hnangv yie mbuo oix zuqc qiemx se hnamv mienh nyei hnyouv. Yie mbuo za'gengh mv haih zoux, Ziouv aac. Naaiv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, zanc-zanc yiem buangv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo cingx daaih haih zoux duqv naaiv hnangv, Ziouv aac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo oc. Yiem buangv yietc zungv yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo jiu-baang doic, yiem mv deix yietc zungv gorx-youz doic, yiem naaiv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yietc dauh yiem yietc bung maaih deix, yie mbuo yiem jienv maiv sienx nyei mbu'ndongx qangx, yie mbuo nduqc buonc baav mienh fai nduqc dauh mienh, fai yie mbuo nyei m'jangc dorn yaac maiv sienx, yie mbuo m'sieqv dorn ganh sienx hnangv. Naaiv deix naaiv yie mbuo za'gengh aqc duqv zoux nyei, Ziouv aac. Tov Ziouv bun Singx Lingh maiv aqc yiem Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun Singx Lingh, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei cong-mengh njiec yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ih ndorm yie mbuo muangx liuz naaiv douc Ziouv nyei waac naaiv, bun yie mbuo dorh daaih haih ei jienv naaiv Ziouv nyei waac zoux, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih laanh hnamv laanh yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo haih zoux longx nyei sic yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo haih qiemx jienv naaiv norm zaeqv, bun yie mbuo zanc-zanc haiz yie mbuo hnamv yie mbuo nyei gorx-youz maiv gaux, yie mbuo hnamv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv gaux. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc zanc-zanc, bun yie mbuo dorh daaih longc naaiv douc Ging-Sou nyei waac tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv zoux ei jienv naaiv Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh haic Ziouv zorqv mv douc Ging-Sou bun Ziouv tengx yie mbuo zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc dorh daaih jangx dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx duqv Muangx Ging-Sou jiex daaih nor, nzunc hnoi mbuo aengx nduov baaux nzung oc, mbuo aengx baaux diuh nzung. Gaengh oc, gaengh oc, zanc yie mangc gaax, yie zungv la'kuqv nyei, haaix jangx nyic beqv. Nyei maaiz gaengh cuotv naaiv. 162 oc. 162 oc. Yie baaux nangh mingh oc, diuh nzung aac. Gu'kuaih maah, kuaih maah, mbuo maaih nzung nor gu'kuaih daaih maah. 262, 162, tov zuiz, 162 oc. Gorngv bun baengh orn liouc cuotv, bun baengh orn liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh nyei baengh orn oc. Naaiv ninh nyei jiez gorn ninh gorngv laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaic nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih nor. Naaiv ninh gengh maaih leiz taux ih ndorm bun nyei doqc nyei Ging-Sou camv haic oc. 162 oc. Kuaai duqv daaih fai? Kuaai duqv daaih nor mbuo baaux oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaic nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih nor, liouc cuotv taux deic-bung-huaang, tengx baamh zuiz-nouc duqv bungx nqoi. Bun baengh bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaic liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei hnamv mienh yiem hnyouv liouc cuotv daaih. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaic liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei hnamv liemh mienh yiem meih hnyouv liouc cuotv. Njien-youh liouc cuotv hnangv diuh ndaic nor. Yiem yie caux meih liouc cuotv daaih nor, liouc cuotv mingh taux deic-bung-huaang, tengx baamh zuiz-nouc duqv bungx nqoi. Bun njien-youh liouc cuotv, bun njien-youh liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouc cuotv. Bun njien-youh liouc cuotv, bun njien-youh liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouc cuotv. Baengh orn liouc cuotv hnangv diuh ndaic nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih nor, liouc cuotv mingh taux deic-bung-huaang, tengx baamh zuiz-nouc duqv bungx nqoi. Bun baengh orn liouc cuotv, bun baengh orn liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh baengh orn. Bun baengh orn liouc cuotv, bun baengh orn liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh baengh orn. Domh qaqv liouc cuotv hnangv diuh ndaic nor, yiem yie caux meih liouc cuotv daaih nor, liouc cuotv mingh taux deic-bung-huaang, tengx baamh zuiz-nouc duqv bungx nqoi. Bun domh qaqv liouc cuotv, bun domh qaqv liouc cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouh cuotv, bun domh qaqv liouh cuotv, bun domh qaqv liouh cuotv. Tov Tin-Hungh bun nyei domh qaqv yiem mbuo ganh liouh cuotv. O, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv baaux naaiv diuh nzung daaih puix jienv jangx mbuo wuov yiemc Ging-Sou naaiv za'gengh haiz bun mbuo wuov duqv zipv Ziouv nyei en camv haic oc. Hnangv nor mbuo aengx duqv daaih juangc jienv zoux leiz-baaix nyei jauv se njiec mbuo naaiv oc. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc haaix nyungc jauv naaic mbuo aengx daux gaux tov Ziouv tengx mbuo nyei jauv nor mbuo aengx cuotv qiex daaih daux gaux oc. A'jang wuov dauh Meix oc, yiem huaav ndau wuov deic-bung, yiem huaav ndau wuov mbu'ndongx laangz deic-bung fai, wuov ninh qiemx zuqc Ziouv daux gaux, qiemx zuqc daux gaux weic ninh nyei m'jangc dorn mbuo la'haiz nor. Mbuo jangx jienv mbuo deix mienh muoz jangx jienv daux gaux weic ninh oc. O, haiz nyei, haiz nyei oc. Ih zanc mbuo kuaai waac duqv aqv oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. O, haiz nyei oc. Mbuo daux gaux tov Ziouv tengx aqv. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? O, haiz nyei oc. Haaix dauh oc? Daaih lorz mv buatc naaiv. Lorz mv buatc naaiv. Daaih lorz mv buatc meih nyei. Lorz mv buatc. Lorz mv buatc wuov, hitv deix meih buatc nor, meih ganh nquinx daaih yie caux meih geh mbaanc nyei cingx zeiz nor yie lorz mv buatc. Wuov yie heuc meih zoux nyaam aqv hnangv nor. O, hnangv nor. O, hnangv naaic zeiz. Hnangv nor duqv nyei, hnangv nor ziouc zaqc. O, aengx maaih haaix dauh nyei fai? Haiz nyei oc. Maanv fai? O, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Aengx mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Haaix dauh muoz maaih nor mbuo aengx cuotv qiex daaih oc. Mv maaih fai? Mv maaih nor mbuo lomh nzoih juangc jienv gapv hnyouv daux gaux oc, daux gaux weic mv deix mienh muoz naaiv oc. Haiz nyei oc. Mv oix sienx Ziouv, mv haih goiv hnyouv daaih sienx Ziouv, tov gorx mbuo tengx daux gaux weic jienv gaax ninh mbuo haih hnyouv haih mau, haih borz Ziouv mv haih goiv. Haaix dauh? Meih gorngv gaax, yie mv buatc meih nyei mbuox nor. Yie heuc meih ni, biaux meih dauh wuov. O, yie mv buatc, buatc aqv. Yie mbuo yiem ndau norm jaax mv bung oc. O, haiz nyei, haiz nyei, hiuv daaih. O, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux aqv. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih maanc muotc nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo aengx duqv gapv jienv yiem naaiv, yietc dauh yiem yietc norm dorngx. Ziouv heuc yie mbuo daaih gapv jienv yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone buoqc zaangc Ziouv meih. Ziouv aac, korv-lienh nyei mv deix mienh muoz, ninh mbuo yietc hmuangv doic yaac mv sienx Tin-Hungh, yietc dauh sienx yietc dauh yaac mv sienx. Ninh mbuo mv haih mingh haaix zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Korv-lienh gau ninh mbuo, Ziouv aac, ninh mbuo mv maaih jiu-baang. Ziouv aac, ih ndorm lengc jeiv nyei daux gaux jouh Ziouv, tov Ziouv meih korv-lienh taux mv deix mienh muoz lengc jeiv nyei yiem naaiv nduov Quảng Ninh naaiv dauh youz, ninh ganh hmuangv doic sienx Tin-Hungh hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh taux bun ninh mbuo nyei jiex nyei laangz zaangc nyei mienh muoz buatc taux ninh mbuo sienx nyei jauv, buatc taux za'gengh duqv njien-youh nyei jauv. Ziouv zoux zorng-zengx yiem naaiv norm dorngx, bun ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv, bun ninh mbuo haih maaih jiu-baang doic yiem naaic. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo gapv jienv hnyouv yiem naaiv daux gaux weic naaiv deix jauv yietc zungv naanc zingh nyei jauv la'haic. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv korv-lienh taux ninh mbuo yiem naaiv norm laangz, kungx ninh mbuo ganh nduqc buonc mienh sienx kaux Ziouv hnangv. Ninh nyei die yaac normh ndung nyei, mv haih muangx mv haiz, yaac mv haih hnangv nor zoux haih dorh duqv ninh sienx Ziouv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx ninh nyei normh laic daaih, bun ninh haih muangx duqv haiz, bun ninh haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en yiem ninh nyei maengc, bun ninh mbuo hmuangv doic haih duqv yietc zungv sienx kaux Ziouv meih benx Ziouv nyei naamh nyouz oc. Ziouv aac, ninh yiem naaic nduqc buonc mienh hnangv, ninh ganh sienx daaih, ninh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Ninh nyei hmuangv doic yaac qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo haih hoqc duqv. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo yiem naaic, bun ninh mbuo yaac maiv namx hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx longx Ziouv meih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh nduov wuov liouh nziex, ninh yaac buangh zuqc la'kuotv jorm la'kuotv mbiaangc daaih mun faaux jaang mingh. Ziouv Yesu aac, naaiv ninh mbuo ganh, ninh ganh nduqc dauh yiem naaic sienx Ziouv hnangv, ninh nyei hmuangv doic la'haic yaac mv sienx. Ziex maaih nyungc baamh gen, Saadaan nyei jauv zoux nyei gong maiv haih ndutv fai. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh zorqv ndutv mingh, yaac bun ninh nyei m'jangc dorn hmuangv doic fu'jueiv la'haic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, sienx kaux Ziouv meih oc. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv tengx naaiv dauh muoc fih hnangv nyei, ninh yaac buangh zuqc nduov wuov sin zaangc maiv wangc siangx, sin zaangc mv benx yiem. Ziouv Yesu aac, daux gaux fih hnangv nyei tengx ninh zorc nqoi zorc longx, ninh ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, dor-ziec haic Ziouv. Yaac daux gaux tov Ziouv tengx naaiv dauh dorc maanv ninh yaac ninh nyei dungz yaac nduov wuov mv nyanc siaaux daaih. Ziouv aac, gorngv maaih nyungc baamh gen wuonh baengc, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox tengx ninh zutc nqoi, leih nqoi mingh, bun ninh nyei naaiv deix dungz, naaiv deix saeng-kuv naaiv haih nyanc siaaux daaih, haih longx daaih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ei meih nyei za'eix ceix fuqv njiec yie mbuo yietc zungv nyei maengc. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh nduov wuov nziex, ninh nduov wuov ninh ganh hnangv sienx kaux Ziouv daaih, ninh nyei m'jangc dorn la'haic yaac mv sienx. Daux gaux tov Ziouv weic taux ninh, bun ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei fu'jueiv haih sienx Ziouv daaih caux jienv ninh hmuangv doic lomh nzoih horh nor nyei benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, gauh longc jienv jiex ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv caux jienv juangc jienv Ziouv nyei maengc ziangh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv ninh mbuo nyei mbuox haih duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx taux ninh mbuo. Tov Ziouv yietc tengx jienv ninh yiem naaic ninh ganh sienx hnangv, mv baac tov Ziouv bun ninh jorm hnyouv nyei maiv namx hnyouv sienx, bun ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv weic taux jangx wuov dauh Meix, ninh yiem huaav mbu'ndongx laangz, ninh yaac nduov wuov qiemx zuqc mingh hei, ih zanc ninh yaac mv yiem naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv weic taux ninh, tov Ziouv guangc zuiz bun ninh mbuo. Tov Ziouv weic taux ninh gorngv ninh nyei m'jangc dorn yaac kungx nduov wuov gorngv la'nyauv nyei sic la'haic bun ninh hnangv, kungx ninh ganh hnangv, ninh buangh zuqc baengc daaih ninh sienx daaih. Ziouv aac, naaiv za'gengh aqc gau bun ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh nyei m'jangc dorn kungx gorngv doqc, gorngv cunv bun ninh hnangv, mv oix bun ninh sienx Ziouv. Ninh gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx bun ninh muangx, ninh yaac mv oix zipv. Ziouv aac, hnangv naaiv maaih nduqc nyungc Ziouv ganh haih zoux duqv hnangv. Ziouv gorngv, nduov wuov, la'bieiv ndongc haaix ngaengc mv baac Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv se beiv hnangv la'bieiv nor ngaengc, mv baac Ziouv haih huaax duqv mau nyei. Ziouv aac, yie mbuo duqv buatc taux Baulo fin-saeng nyei maengc wuov, ninh za'gengh ngaengc hnyouv haic, ninh mv oix zipv Ziouv, mv oix sienx Ziouv, ninh corc zoux doqc zoux cunv Ziouv nyei naamh nyouz, oix zorqv Ziouv nyei naamh nyouz mingh dapv loh la'haic. Mv baac Ziouv zungv noic duqv ninh nyei hnyouv mau daaih. Ih hnoi yie mbuo sienx gorngv Ziouv haih zoux duqv naaiv deix yietc zungv nyei, dongh mv deix mienh muoz qiemx zuqc nduov wuov goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv, qiemx zuqc ninh mbuo nyei m'jangc dorn, qiemx zuqc ninh mbuo nyei m'sieqv dorn goiv hnyouv sienx Ziouv naaiv, Ziouv haih zoux duqv nyei lorqc. Yie mbuo fungx nzengc yietc zungv bun Ziouv meih tengx oc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Naaiv deix mienh muoz ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei jauv, yie mbuo maaih deix yie mbuo jangx mv duqv gorngv nzengc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh, Ziouv meih buatc nzengc, Ziouv haiz nzengc mi'aqv. Yie mbuo baamh mienh zungv gaengh gorngv taux, yie mbuo hnamv hnyouv hnyouv hnamv taux Ziouv zungv hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv yie mbuo fungx bun Ziouv yietc zungv deix zungv jauv, bun Ziouv Yesu meih ei meih nyei za'eix tengx yie mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv camv haic, fungx bun Ziouv tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv daux gaux liuz mbuo aengx baaux naaiv diuh nzung oc, ih zanc yie ziux jienv naaiv. Zanc mbuo aengx baaux liuz mv diuh nzung nor mbuo daaih daux gaux hitv oc, daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc mbuo hitv oc. Yiem naaiv diuh nzung se yiem 266 wuov diuh wuov oc. 266 oc. 266 oc. Mv zeiz 246 aqv. Gorngv dorngc mingh 246 hnangv oc. 246. 246 nzung ndaauv oc. 246 nzung ndaauv. Gorngv jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh, cie jienv geh gorngv mbuox maanc mienh Yesu nyei baeng hingh jiex. Mbuo ih ndorm mbuo nyei daux gaux waac mbuo haiz nduov, mbuo bangc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex. Nduov, maiv jangx zuqc daux gaux weic yie dauh fun ov, ninh yiem naaiv nyei oc. Mv haiz gorngv waac nor la'kuqv mi'aqv, mv baac tov zuiz dangh mbuo daaih daux gaux weic ninh. Yie mbuo haaix zanc daux gaux jangx caux daux gaux weic jienv ninh nyei lorqc. Mv norm ziangh hoc buatc ninh bieqc daaih. Mv buatc ni, zungv mv buatc mbuonx mangc aqv. 246, duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh, cie jienv geh gorngv mbuox maanc mienh Yesu nyei baeng hingh jiex. Maaih maaih hungh hnangv Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc taux faaux daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, in ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx qiex mbuic Yesu nyei mienv mbungv longx. Oix zuqc gengh hnyouv zuov jienv Ziouv, mbungv jienv mingh zipv Yesu. Weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv tungx hnamv kaux duqv gan. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maanc, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv, baamh mienh nyei qaqv kaux maaih wuonc, maiv dungx hnamv kaux duqv gan. Ziouv ganh laengz jiex nyei ngaengc, Ziouv ganh laengz jiex nyei waaic waac, sienx longc Ziouv hingv win-wangv. Oix zuqc longc sienx fim tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maanc, mborqv jaax nyei jauv sekv nzengc. Ih hnoi mborqv jaax nyei qiex, mborqv jaax nyei domh jaax, Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh tengx mbuo duqv hingh. Haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, Ziouv duqv hingh jiex nyei ninh. yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz caux Ziouv duqv gunv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, mbuo dorh jienv mbuo lorngh dorngx dorngc nyei baaux mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux leiz-baaix njiec mbuo naaiv oc, ih ndorm mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv juangc jienv daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo lomh nzoih hitv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv ih ndorm bun yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih qiex tauv, maaih siang-hnoi yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh meih njiec mbuo naaiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ih ndorm yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv jouh Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo nyei nyungc-nyungc, Ziouv ganh ei meih nyei za'eix tengx yie mbuo. Ih ndorm lengc jeiv nyei Ziouv nyei waac la'haaix yietc zungv tov Ziouv ganh bun yie mbuo maaih qaqv haih jangx jienv dorh daaih longc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv njiec mbuo naaiv, gunv yie mbuo zoux camv fai zoqc, yie mbuo zoux daaih horpc fai maiv horpc, tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Dongh wuov horpc Ziouv nyei za'eix wuov deix, tov Ziouv zipv yie mbuo nyei, dongh wuov qiex hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, benx ndaang nyei zieqc bun Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv buoqc zaangc baaix ceng meih Ziouv njiec mbuo naaiv aqv. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv ceix fuqv beu jienv naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic. Yie mbuo yietc dauh yiem yietc norm dorngx, hnangv jaa yie mbuo gorngv nor, maaih deix m'jangc dorn sienx, maaih deix m'sieqv dorn sienx, maaih deix fu'jueiv sienx, domh mienh mv sienx, maaih deix domh mienh sienx, fu'jueiv mv sienx. Ziouv aac, naaiv za'gengh aqc bun yie mbuo haic. Tov Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem oc, bun yie mbuo haih simv duqv ndutv dongh wuov nyungc-nyungc dongh yie mbuo baamh mienh mv horpc zuqc zoux nyei wuov deix jauv, dongh yie mbuo horpc zuqc nyei, maaih hnamv yiem Ziouv wuov deix, bun yie mbuo maaih qaqv zoux jienv mingh oc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ziux goux yie mbuo, beu jienv yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh. Yiem naaiv baamh gen, gunv yie mbuo yietc dauh yiem norm dorngx, yietc dauh ganh sienx Ziouv hnangv, hmuangv doic mv sienx, mv baac yie mbuo zuov jienv, ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu daaih zipv yie mbuo mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh nyei guoqv, njien-youh njang-laangc nyei guoqv. Yie mbuo hnamv jienv naaic norm guoqv, yie mbuo oix duqv mingh caux Ziouv yiem naaic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic zuqc Ziouv laengz jienv nyei waac bun yie mbuo, yie mbuo maaih qaqv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih jangx jienv naaic, bun yie mbuo haih duqv zipv oc. Yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo bun nzaanx doic. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, aengx mbuo aengx jiex mingh mbuo aengx duqv buangh jiex oc.